Thixo Somandla, sincede Babo, sincede Thixo Somandla. Nyamezela, nyamezela, noma kunzima, kuzolunga, kuzolunga, kuzolunga. Ngoba uMsindisi akanashwa yena, ngoba uMsindisi akazange waneshwa. Uyabambelela, uqinisele, uzophumelela. Baphulaphuli, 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 iindlebe zenu zivaleni xa kuthetha izimathane nezidwangube, xa zithetha intetho engenangqiqo, intetho engakhiyo, echithayo, etshabalalisayo kwabaselulwazi. Ke indlela yokuzikhwebula kwintetho yezimathane kukuphendula intetho yazo emathileyo, ungaphenduli ukumatha kwazo, ngoba hleze uzivuze zilumke kowazo amehlo, ngoba mhlawumbe ingqondo yazo ayiqiqi, ayikohluli okulungileyo nokungalunganga, okanye ayisebenzi nqwa nemilenze yesiqhwala ukulengalenga. Ke ngubani na olilawulayo, olifumbathileyo, oliphetheyo ikamva lakho? Kaloku ikamva lakho lisezandleni zakho, kukuwe ukuba udlakaze, ulitshabalalise, unikele kubatshabalalisi bekamva lonkumkani. Ngoba kaloku le nto kuthiwa impumelelo yindebe, yimbasa oyifumanayo ekunyamezeleni ubunzima bobomi. Ihamba ikhatshwa kungancami kwinto oyifunayo. Kaloku impumelelo iyazilawula, yiza ifika ngexesha layo. Xa izinto zingakuhambeli kakuhle ke yiba nomonde, ngoba kaloku umonde siso isixhobo sayimpumelelo esintlangothimbini njengekrele, ngumvuli zingcango naxa kuqanyangelwe zingceke ngobomi bakho. Ngoba ubukho bakho akusiyompazamo, ukho nje, ukho ngesizathu. Nezinto ezenzekayo ebomini bethu asiyompazamo, zenzeka ngesizathu, kwenzelwe ukuze sifunde nto, sikwazi ukuphumelela noba iimeko zithini na. Nokuba siyahlupheka okanye sinabazali abangalunganga, umzali wakho ngumzali wakho nokuba kalunganga. Ke zona izimathane ziludelile uqeqesho lwabazali, ke sona isimilo esilungileyo silunge ngaphezu kwesilivere negolide. Ngoba kaloku umendo osa ebomini ugcina uqeqesho lwabazali, wadle njengokudla amazwi abazali bakho, uze watyekeze angakhiyo achithayo, uze uyithenge inyaniso ungathengisi ngayo, butshice ke ubuncwane busemlonyeni wakho bezenzo zakho ezimbi. Tshintsha izenzo zakho, ngoba ngezenzo zakho yomba izenzo zakho, dala amasikizi asixhenxe kwiintliziyo zababukeleyo. Khumbula, lowomba isihogo sinzulu wayela kakuso, ke ubulungisa kuyakukhwebula, kuyakuhlangula umphefumlo wakho ekurhintyelekeni kwelabafileyo. Ngoba kaloku izimathane zifa zitshabalala ukuswela ulwazi, ngoba kaloku izimathane zifa zitshabalala kuswela ulwazi. Kunjena.